Dati mah ritual na. Dati nang di rasa dulu na. Tertumuli di awak pandita nami. Mga pandita di Simpermata. Nung mga ready. Lapasahaton hatani di bata. Di pertanyakta di bagasan Burginon. Naksuaksong nido. Di hamu ama nami dohot ina nami. Naksude nama nonton manang na macet YouTube channel HKBP Jalan Lurah Cimahion ima di pertangyangan uik na pinatupani huriatta anggia ma marhite-hite pertangyangan taon di pasu-pasu debata hita soksoni terlumubi nang hatana nanaik si pasaton ni naposonayan non di pertangyangan ta di bagasan Budarion. Jadi tuamak pardita masih biamang namang ada diamang di pasu-pasu tuat tama perpungata pertangyangan ta di bagasan Budarion atik tungarong sidohonon niamang sebelum ta mulai pertangyangan tahun pinasat tuamak pardita. Iya. Horas manginang Bapak Ibu na ni hormatan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mulai mahita di bagasan tikan oma dapat dua lihok kita secara live YouTube di channel YouTube ta HKBP Jalan Lurah Jala Dison buka utama songon pertangyangan week manang sermon week di tengah-tengah ni huriat HKBP Jalan Lurah Cimahi. Kebetulan andongan songon di pasak naki amang situa EJ Hutahayan bahwa bila ada nanti pertanyaan atau yang mau didoakan silahkan live, nanti akan saya baca via handphone yang ada di depan saya. Atau asa mula utama kamanginang pinasahak ma tu amang situa Hutahayan. Jala sebelum ta mulai sahak mata benami tuhamu aka amanginang sudi aka na menyapa sian inganan nabi ruas ni huriata do akadongan ale-ale sa mata binami saya di ramoti tu hata mahita noeng pirasa matu amang situata. Jadi di hamunga manami do inanami na hinahulongan di bagasan gorni tu hata Yesus Kristus adorak suta mulai pertangyangan ta di bagasan Bornginon adong piga-piga hal nanaing sipatak kason nami manang nanaik sipatarongon nami tu hita. Na parjulo ima epistel di pertengahan ta di Bodarion dienet do siya Lukas bidu 12 mamuka may siya na 10 tulu sa rudi ayat 20 sada. Nagabijamita di pertengahan ta di Bodarion dienet siya poda bidu 22 mamuka may siya na 22 sa 1 ayat 20 siya. Poin na mangihut ima di acara nomor 7 dua syafaat manang tangyang pangodianon anon pinasaha maon tu sahalak anggota ni keluarga nasongon na manguluhon dua syafaat di tonga-tonga ni keluarga ta jala poin-poin na naing si tangyak konota manang nasipasahatot ta marhite-hite tangyak ta tu debata na parjulu may akan namasa dohot akan natahawason di tengah-tengah ni keluarga Taganup marsada-sada na mangihut ima ruas ni huriata secara keseluruhan ima ruas ni HKBP Jalan Lurah Cimahi suaksoni nang akka perhalado terlumubi amak paditata ima naposoni tuhata na mangihut poin na patuluhon akka namasahit na taboto na dibagas nabi manang na di rumah sakit pe manang na pemuliha pe tong matabuan dibagasat tangyakta asang giat tumibu di daun itu hatta pamatang ni nasida na mangihut tatangyak ma nang pamaretata siya tingkat RT satu tingkat presiden asang giat toktong di parbisuhi itu hatta nasida laho madibuton negara ta tuaka tikina naing ro suaksoni nangaka para medis nang gugus depan ima pengamanan ni COVID-19 na masa di tengah-tengah ni negara ta nuaingon
asa tapangidohot tutuhatta di bagasan uduk do serep ni roha asang giat humatop nian tuhatta lao maddaoni negara taon asang giat malum negaraon sian persahitoni nang hita pesaluh na songon warga negara Republik Indonesia asebuh hita songon nasomal songon nasailaon mangula dohot lau memuji pasangapot tuhatta di bagas joronai. Ima songon poin-poin na perlu sitanya konota di bagasan bagas tabe ima na niuluhon ni sahalak sian tonga-tongani perpungata manang keluargata. Jadi ope amang do tamuinang tapuk kama pertanyaan ata maredde mahita sabukwed de nomor 10 sada ayat sada dohot ayat 2. Bukwed de nomor 10 sada ayat sada dohot ayat 2. Ahama ende honoku asa puji oku ho ale Tuhan de mataku sai urupi au gogo ai dang terbajojor ahu asini roham di au alani hu puji ho tung maribu halido sai sungguh lima rohaku mangendehon gogobi dohot asini rohamu rodi habasaron mi aidon di hatindakon ton di dot pamataku ala di puji ho tung maribu halido. Marhite-hite gorni debata ama dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gorni to di perbadian na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Songonodo di dok Tuhan Yesus yang gopoda na dia udang au na punasa poda na marsuru au doi mulo adong manang ise nama bahen lomo ni rohani amai boton nido taringot tupodai manang nasiat debatai manang na huhatahu ni sian roha-rohaku sendiri. Songon nanidok ni surati akabatangaik na mangulu do mabaur sian pamatang ni naporsea diau haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na pungudo hami dison diari na pinarbadian mi say buhay mapinggol dohot rohanami asa marlas ni roha hami manangingon hatam na badiay jalaring gas hami manibangi doh upeop hatam di bagasan rohanami asa pos rohanami martangiang tuho urubi mahami asa huparsya kami aka ari-ari ningulu nami na podoki say pamasuk mahami to anguluan sa leleng ni leleng na pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Epistel di pertanyaan di bagasan bodarion dienek do sian buku Lukas bidu 12 mamuka maisan ayat 10 tolu saat rodi ayat 20 sada. Buku Lukas bidu 12 ayat 10 tolu saat rodi ayat 20 sada songonon ma
didok disi. Jadi adong masahalak sian na toropina madok tu ibana. Guru, dok koma aparakku merbagi tetianan nami rap dohot au. Alai didok matu ibana. Bahwa isi do babakit ahu gabi panguhum. Manang sibagi tetianan dihamu. Laos didok matu nasida. Jaga mahamu, pasidik hamu ma nasa holitun. Ay nakpe marlobi-lobi halak ndada sian artanai ngoluna. Gabi diha tahun masada upama tunasida nin nama. Suhado gogoni haumani sada halak namora. Jadi marhusari maibana dibagas rohana songonon. Aha nama bahinokku, aida ngadong hasiatan ni gogoni tanoki. Gabi nin nama, on mabahinokku. Hulohai nama akasopoki. Hupauli ma akka naubalga, asa tusipa pungokku sudena tuwi rodi artakku. Jalado honokku mato todikku, ale todikku, nungarade godang artam. Sai manang 3 tahunon, ipe marhasonangan maho, mangaminum maho, las maroham. Alai ninna debata mamadok ibana, honalwahon, sabronginom matunggo kukosam sian ho. Ia na pinarademi tu ise mai. Songoni mamasa di sahalakan. Napapunguhon arta di dirina. Anggo somora ibana di debata. Ido sahakna. Mertua do nato mangihon hata ni debata. Jala na peopsa. Amin. Tapuji tuata. Mari deita sa bukad di nomor 25. Ayat sada dohot ayat 2. Hatami ale Tuhanku artana umargai sai paian diroha unang sohuti opi moloso besi tiopan atana badiai ahana maha ojahan ni hapor seaoni ale Jesus ay matao say ramoti maawon asahon hapor seaw di bagasan rohakon say maringgas marohaku mangoloy di hatami asa mawas di podamu songon si Mariai. Asiniro hamadi hamu dohot dami na sian Tuhan debata amata dohot sian anak na Tuhata Yesus Kristus. Amin. Horas jala salum dihita salhutna hamu akamanginang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus jupak kita di bagasan la siroha jala hatani debata nagabe sermon di Bornginon ima na nienet sian Pudani Raja Salomo bidu 22 mamuka mai ayat 22 sahat mai tu ayat 20 sia sonon madidok hatani tu hata. Unang tung pupusi halak na parir ala parir ibana jala unang tung pajepol halak na dangol hian di paruhuman ay jahubado marluluhon
parkaro nasida jala ibana mamutusi hosa niakana mamutusi nasida. Unang marale-ale ho tu halak parmuruk jala unang parosu-rosu bawa parpirpiri asa unang diguruan ho akka pangalahona jala manang jorgong di hosam. Unang pasaur-saur ho tu halak akka na merjaji pola marsijalangan aka na manaoni utang ni halak sileban. Molo soadong piniop mi bahen garar buasa tagunan toltolon ni halak lage pedumami unang tung paorot talutuk sian narobi aka na binahe ni opum nobe molo didaho bawa na majugulhon ulaw na tarbahen sama tidang marhalado di jolo niya karaja dekon ibana tidakon di jolo ni halak akka na lea. Molo di bahasa Indonesia, jangan merampasi orang lemah karena ia lemah, dan jangan menginjak-injak orang yang berkesusahan di pintu gerbang, sebab Tuhan membela perkara mereka dan mengambil nyawa orang yang merampasi mereka. Jangan berteman dengan orang yang lekas kusar, jangan bergaul dengan seorang pemarah, supaya engkau jangan menjadi biasa dengan tingkah lakunya dan memasang jerat bagi dirimu sendiri. Jangan engkau termasuk orang yang membuat persetujuan dan yang menjadi penanggung hutang. Mengapa orang akan mengambil tempat tidurmu dari bawahmu bila engkau tidak mempunyai apa-apa untuk membayar kembali? Jangan engkau memindahkan batas tanah yang lama yang ditetapkan oleh nenek moyangmu. Pernahkah engkau melihat orang yang cakap dalam pekerjaannya? Di hadapan raja-raja ia akan berdiri, bukan di hadapan orang-orang yang hina. Sonima hatan itu hatam mulai tema di hita salut. Namang inang na dia holongan di bagasan Tuhan Yesus ra tabodo molo tiki di haposotan na ujui mulai sian sekolah hita sahat tu remaja, sahat tu nama gudang, bahkan sahat tu nama rumah tangga. Jojodoh hita lahu mabege puda. Ia pudaon marhararuam maon na sering tabege imasian naturasta. Sipata molo lao sikola manang porhat tu sikola ujui saya tiborai do jabu. Udang badal ho sikola da olo mah unang alo guru unang marbeda tangihon hatani guru jala ida na pinatorang na iko belajar ho dengan olo nih. Jala biasana hampir ganu pari do di podahon. Di pasahat podahon tua kaya nakon. Asaaha anggia ma dung ditangihon hata poda nani hatao ni natorasna tu yanakonna duk sahat yanakonna tu parsikolan rupani saya dao ma manang sayunang madiulahon akka namaralo manang nasudinggan di tonga-tonga ni persikolan. Ya. Dakuboto jama sonarion. Moluhau do inang padita mololaw marsikola anak koni baru pani saya di podahon makna doho saya jabu. Bagus-bagus belajar ya. Jangan nakal. Lihat ajaran guru, jangan bertengkar ningot do. Ya. Saido terus. Ya, dungin ditaruh homma saat di sekolah. Marsijalangan ma nium mayaya kon nibai ma tangan niba. Lao marsikola rupani. Ima poda. Ya. Melopoda ikon terus do di hatahon. Asa aha, asa ingot. Asa ingot nasida
di hata, di poda, na di pasahat tu aka sudut na poso. Manang ya nakot tabi, ya dongat tabi, ya ka keluarga be, ikon pasahat do. Jala inti ni poda unang marnalauja laho pasahaton akan adenggan. Tu akaya nakon na. Ya. Ido makana saya jarhon Tuhan Yesus dohita asa jamot jala di pada Nairobi pe ya di sadamu sampai di do molo laho mamudai akaya nakomu ikon hudul dengan rap doho akaya nakon ya ikon ido molo hami na jolo holalau sikola satu bagas morgir rupani merpungu do hami apalah di terasin jabo di sima papa nahinan di sini oma di sini hami 5 hami anak kuning na tuyo rupani sada-sada do hami pasahaton pengalaman na dipakai bagas apa sikuran pak aku tadi begini inna do anggo bapa yon wingot do pena na baru-baron ditangyot bah oh iya mang iya itu jala di pasahat do aha nagabe masalah molotung adong nagabe masalah di persikolana manang di bagas jabu manang di bagas aka pekerjaan rumahna manang di aka tugas-tugasna di pasahat do alania ha alam memang ia nakon nei danaki bagaimana kita harus membuat anak kita itu senyaman mungkin, sedekat mungkin agar kita bisa menasehati dia, kita juga bisa mendengarkan sedikit keluh kesahnya dan kita juga bisa mendengarkan apa yang menjadi pergumulannya, lalu kita pun bisa memberikan nasihat dan memberikan solusi yang tepat untuk anak kita. Sekarang, sonari, terjarang do keluarga nasi songoni. Alaniaha, ala memang nunga sibuk beaka jolmaon. Alaniaha, alani handphone na masing-masing. Apalagi di masa-masa pandemi sonarion, ya, ijabu do sude, among na asik mar handphone, inong na asik mar handphone, anakon na asik mar game, dohol na asing. Dangadong manang jarang komunikasi. Jalalos di bagasan lau marsipang ano pe, nga jarang benuaing jolma. Aka keluarga, ale mudah-mudahan dang dohot kita. Molotung pe dang dohot kita, molotung pe dohot kita si ikon anong do perubah di kita. Harus bersama-sama makan. Kecil pun tindakan itu, tapi memberikan sebuah dampak yang besar. Ima pun di meja makan nih, sonari, abeda. Marsi buat nabi, marsi alangidahan nabi, dang adong be sonari kebersamaan. Amang inang na niya holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debata di bagasan sermota di bagasan tikyon. Poda na marharuan tura siya Raja Salomo. Tua kasude na manangihosa. Idoban na dia sa pulpitu. Dido parjolo. Paeleng ma pinggolmu jalatangihon ma. Pagkatayon ni hala na pistar. Jala paratatihon ma pangajaraku. Asa tung hasonangan si tuturoi. Molo dipajop ho akai di bagasa roham. Saya radema saluhut nai di atas bibiru. Ya. Ya. Dia roh di mana ma? Saya paeleng pinggolmu tangihon. Asa aha, asa las roham di bagasan ngulum. Ya. Alai sudi podai. Holasada do ojahanda aha ima dia sa pusia. Say marhaposan tu Jehovah mayo. Ya. Ima na hupabotohon tu ho sadarion. Tu ho ma tongon inday bana disi. Jadi di awali ibana do. Sendengkanlah telingamu. Ya molo di bahasa Indonesia nakaningan dido ayat 17 bahwasanya pasanglah telingamu dan dengarlah ya. Amsal-amsal orang bijak, berikan perhatian kepada pengetahuanku. Ini mana? Ya.
Jadi adong arahan parjolo sian Raja Salomo. Omma bentuk podai pendahuluan. Dengarkanlah baik-baik. Ya. Halus do ibana madok. Dang kasar. Ya. Dang songon hal kita na di sani. Begi, ide pinggolmu. Indah, kasar. Jadi molo kasar parjolo lahu mamudai dang tangi honon dai. Alai molo lembut hita songon Raja Salomo on lahu mamudai anak kota manang mamudai ka dongata. Amang paheleng pinggolmu. Tangi hon. Molo indah. Ya. Dengarkanlah. Pasanglah telingamu. Dengarkanlah perkataan orang-orang bijak. Dan dengarkanlah pengetahuan ini. Nah, amang inang ahan agabe po na nang pinasahan ni Raja Salomo di bagasan turpukon, ima taringo tu asa unang, hita ka ng porseya, jala jamot hita di bagasan nguluta, laho pasidikon, hamokuson, manang di almanak tadi dokon menjauhkan ketamakan di bagasan nguluta. Ya. Idopan na dia 22 di do Raja Salomo do unang tung pupusi halak na parir ima parjolo. Ya. Unang tung pupusi halak na parir ala na para parir ibana jala unang tung pajepol halak na dangol hian di paruhuman. Ya. Bahasa Indonesia dikatakan jangan merampasi orang lemah. Karena ia lemah dan jangan menginjak-injak orang yang berkesusahan di pintu gerbang. Ini ya. Ima poda na dipaigot di bagasan porkinon na parjolo tubuhi tango di bagasan ngoluta asa unang tapupusi halak na parir asa unang hita bajepolhon halak na dangol jala asa unang mabahen susah hita tuak kana susah. Imana parjolo di daw imana. Nama saon marlak kudwe. Tuise tuhita hakana porseya. Ya. Idoban na adong do sisi positif tai dan waing di pandemi COVID-19 siyaon. Lam gudang aka gereja, lam gudang aka jolma na burju na adong di ibana, na buhi mangalehon, na olo mangurupi akadongan na, mangurupi ruas na, mangalehon na tupa, mangalehon saotik, songo pasu-pasu, narong di bagasan nguluna, ya marhite sembako may, ya marhite hepeng may, ya marhite barang may, dinggan. Ya. Rorok doreng. Nandi ida jala sahak peto akka huria-huria dan mudah-mudahan di huton akka huria nadi buna pasogit asa totong laho pasahaton akan natama tu akka ruas ni huriana ya dang namarnida buhi laho pasahaton ale mangida songod dia do parir ninguluna jala disido ita sa sitongna dang laho manabahi hapariron ninguluna ala ikon mangaramoti mangalehan membantu di bagasan hapuguson na. Sotong lea tapayan na sida, jala sotong olo hita palea-lea honak kena pugus jala na parir. Jangan mau kita memberikan beban, merampas bagian orang yang lemah. Ala pugosi mana rupani, ala namora hita, ala namarjabatak kita, ala adong nadi hita, lomo-lomota. Sarupa do si Daud ditiki dipaingot panurirang ide bata ibana ala dibuat ibana ripeni sordaduna iduga makana digobar hontu si Daud digobar ho panurirangi adong masahala na pugos adong madi ibana sada anak biru-biru iparidi doon
didongani do murum, diliot do mangan, ale roma namora, ala adong tamuna. Naing mabain si panganon na to po ibana tu tamune. Alay merasa rugi ibana. Ibereng imana na pulgusi ibua merampas. Ya. Molo sidaw di dokon. Dug ditangihon imana ala so sadar ibana hatai HP na pinasa ni panurangi lauti ibana. Alay ahamado si Daud molo adong nasongoni ikom mate do ibana. Ya. Ido makana di do si panurang tu si Daud homai. Ya, itu jelas. Ya. Karena firman Tuhan jelas melarang untuk merampas bagian orang lemah. Karena apa? Tidak menjadi dan tidak merupakan hak kita mengambil barang yang kepunyaan orang yang lemah. Sekalipun dia lemah, sekalipun dia miskin. Tetapi kita harus memberikan yang terbaik bagi dia. Moloboi, Leon. Idoban na dido Jesus. Tuaka hita molo adong na di hodua leo sada tudungamu. Ya, kalau ada padamu dua berikan kepada dia satu yang tidak ada. Ya, molo adong bajum dua leo sada tuaka jol manaso adong bajuna. Ya, jelas. Ya. Asa marhita hita dapat supasu ni debata di pasahat debata tuaka na pukusi. Jala ingat, barang siapa yang adil, yang tidak mau merampas, yang tidak mau memberikan menyusahkan, yang tidak mau memberikan beban, tetapi memberikan bantuan, meringankan bantuan, menolong orang lain tanpa melihat sisilahnya, tanpa melihat latar belakangnya, tanpa melihat wajahnya, hartanya tidak akan berkenah kekurangan. Ya, tetapi Allah akan melebihkan, memberikan dia panjang umur jika ada orang yang seperti ini. Ini maparjulu ni hamba kamana. Alaniaha ala memang takaso di bagasan terpukul dia 20 tahun. Molo adong nalaho paparir hon halak nong parir. Ahma didok. Ai jahobado marluluhon parkaron nasida jala ibana mamutusi hosa ni akka na mamutusi nasida. Ya, Allah yang akan berperang melawan orang yang tidak adil seperti itu. Itu jelas. Nah padahon, dia mau kamanginang. Poda di bagasan bornginon, unang maraliale ho tu halak paru parmuruk, jala unang parosurosu bawa parpirpiran, asa unang digurho ko akka pangalahona, jala manang jorgong di hosam. Ay memang tu ido makana record ni hata ni debata na iko da Salomo amang inang na di haulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus asa adong dogobara ni nguluta asa boy hita mangatusi asa boy hita lahom memahami adong persiajaran di tonga-tonga ni nguluta asa boy hita mardongaton bisok na siya Tuhani laho madalani area-area nguluta jala jamot hita diaka pabahenan doho pangalaho tanasing dia. Sotong olo hita sahudul dia kahala na pumurap. Muruk. Ya. Una kita olo mardongaton manang sahudulan do nasida. Asa unang parsiajarata pangalahona mono di hata ni Tuhan tadi sonakan asa unang olo hita manaon jorgong di hosata imataringo tu hamurukon di bagasan imana. Ya, itu jelas. Ima podo na paduahon. Ya. Jadi manang ise na hita murah-murah muruk amang inang ba totuna ya ikon boido hita marparsiajarhon bagaimana bersabar. Ya. Bagaimana halus, ya, moladong dongatana murah-murah muruk manang amata, manang inata di rumah tongani rumah tanggata dok koto ibana, sotong naik tensi manong amang, sotong naik tensi manong inang, ya, unang murah-murah muruk, ya, karena kemarahan tidak akan pernah menyelesaikan persoalan, tetapi kerendahan hati
dan perkataan yang lembut itu akan selalu meredakan amarah dan menyelesaikan persoalan di tengah-tengah pergumulan kehidupan kita. Ini yang kedua. Napatuluhon, unang pasar-sar ho tuhala akan berjanji pola marsijalangan akan manau di utang di akahalak sileban. Ya, bahasa Indonesia dikatakan jangan engkau termasuk orang yang membuat persetujuan dan yang menjadi penanggung hutang. Ya, itu jelas. Ya. Adong piga-piga SMS na masuk tuau. SMS-on harwa sian peminjaman online. Jadi adong halak kita doon. Ya, memang di pasahap peminjam online nodo sian SMS idok songonon. Anda diikut sertakan sebagai penjamin dari orang yang bernama titik. Itu di mana dalam kurung nomor HP na. Ya. Idok imana ma pasahat tolong sampaikan kepada dia agar segera membayar utangnya ina HP. Heranau. Dah kutat daun. Ale memang halak kita. Dan gitu. Ni telepon handphone na dangat tibe. Adik na penipu na roha. Hu blokir mak. Jadi malu biasa na mula orang SMS song hu blokir do langsung. Asa unang mau si mana masuk. Terhuapus do. Sogot nai romuse. Romuse na roha. Alai sian nomor na asing. Hujaha dengan kalimat sama, hu blokir, hu hapus. Sogot nai romuse. Habe ngambil blokir. Ya, sampai 2 minggu. Mulai 2 minggu sampai 4 hari berarti nggak sampai 4 nomor HP diblokir sian nomor sonari mulai itu hata dang di SMSB. Artinya gabe korban dua audisi, korban di kuar ala dia ha. Daku tada ibana, daku boto saat dia dapat di mana nomor HP ku. Ya, mungkin saja ya. Itu bisa menjadi penipuan, apalagi nabaruburon boleh pakai WhatsApp, pakai Facebook, ya. Apalagi gudang noeng akan nahona diop mango totoi, ipakai rupa di lah padita don, padita meminjam hepeng, burju rohani ruasne, nilehon HP nomor rekening yang dengan nama yang berbeda dan paditai, ya. Itu sudah. Apalagi mari hamu kamanginang di bagasan terpukul, jangan sebagai penjamin halak nalaho mengutangi. Ya, itu jelas. Karena apa? Karena Allah tidak menyukai orang ya yang mengutangi orang lain. Ya, itu tekas di bagasan terpukul, ya. Jangan membuat persetujuan dan menjadi penanggung hutang. Itu makanya di 27 di do molo so adong piniopmi bahen garar buasa tagonan tol-tolo ni halak lage podo mammi, ya. Artinya jangan membuat susah hidupmu dan jangan juga membuat susah orang lain. Yang itu. Anggo sonari beko songonina mana masa. Ya. Pamana molo neng makredit motor hita sukunon na idon nong. Ada enggak nomor saudara yang bisa dihubungi? Pitorinda do. Ya, pitornina do disi. Ya. Nah, amang kinang dungi naparpudi di dokma di ayat 20 lalu. Unang tung paorot talutuk sian narobi akan nabinahen ni opum dope. Dalam bahasa Indonesia dikatakan janganlah engkau memindahkan batas tanah yang lama yang ditetapkan oleh nenek moyangmu. Jangan memindahkan batas tanah yang lama dengan mengindahkan nenek moyangmu di ayat 20-an. Amang inang na diholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Onna masa ba dakolan di kota orang namason alai di bona pasugi tapi ngamason, ya. Salah satu akahalak kita molo di bona pasogit marbada alani
parbalohan do. Ala ni batas tanah. Jadi lucu do si pata. Ala memang heado niano pasongoni. Saba. Dang ito. Ningo do pedada na kiba. Ala dong sabon na tuwa-tuwa do saban niyo pungurupani di Medan. Ya, ningo do pe mol neng mardalan iba tu saban iba atar bulak do pedalanon. Bulak do pedalanon. Artinya boy do pe nilewatan. Jangankan mardala 4. 2-3 halak mungkin boy do pe halak lewat. Jala motor pe manang kareta molo dihitaan di dokon boy do pe lewat melau tu hau mana. Nah itu. Sonari dang boy be hita mardalan lau tu saban iba mardalan iba denggan. Iko manereng meiba ala niya ala sopi ni parbalohani. Buasa mo songoni rona sada. Itor di ipangku na saon. Ibuat romus na sa bulunay. Ibuat na saon. Romus na sada ibuat bah. Gabi ho mabuat apa mabuat bah ina. Ujung na nasokyet dalani ujung na lam memet lam geleng. Ujung na tas oti na nama marbada. Ya. Marbada na son. Buasa ala memang dengan sistem ukuran tanah jalan dengan surat hola diingot-ingot do ape sa sitong na dingga do membinay niya kaupuk na jolo masalah tu parbalohan di tanah asa unang marbada asa adong boy do honon inganan jala asa adong tempat laho membatasi nagabe artani jolma doho artata. Itu jelas. Ya. HP sonari ngalamar sirar waktu sudah. Ya. Mula di kota sering dosong ini. Ala dong tanona sabulana kosong dope. Ibuat olo dibuat 1 senti, ibuat 2 senti, ujungnya dibuat 30 senti, ujungnya dibuat 1 meter. Hola terdapat salah ukur hina. HP jelas do ukurannya. Ya, itu jelas. Ya. Itu makanya di 5 Musa bidusa pulsia ayat 10 atau di Ulangan 19 ayat 14 jelas dikatakan jangan mengambil hak orang lain atau mengambil batas tanah orang lain yang sudah diaturkan oleh nenek moyangmu. Itu jelas. Ya. Itu makanan maing jol mana yang membayar batas ni tanah, mana parbolohan ni tanona, itu risimin nama mana itebok nama. Itu naik. Ya. Nah, amang inang nani holong di bakasan Tuhan Yesus sudah dipasahat nagabi podaon asat unang tamak dohita di bagasan nguluta. Ido makana dia dupulsia di dokon molo di idaho bawa nama jugulhon ulauna tarbahe sama tidang marhalado di jolonia karaja dekon ibana tidang di joloni halak aka nalea molo di bahasa Indonesia di dokon songonon. Pernahkah engkau melihat orang yang cakap dalam pekerjaannya? Di hadapan raja-raja ia akan berdiri, bukan di hadapan orang-orang yang ida. Ido banna tujuan ni raja poda ni raja Salomo dia 20 sia di bagasan tepukon. Asa unang lea hita, jala asa unang sahudula kita dia kajolma na lea, asa terhormat nguluta, asa dihormati halak nguluta, asa dihasona kokalak nguluta. Ya, ketika kita berbuat jadi intina hamang inang marhiti terpukon iko pada wotado sifat ketamakan. Jangan rakus. Ya. Makanya jelas na kaningan di do hatani debata di epistelta nagabe evangelium di hari Minggu di do Jesus do sahala namora naoto ala bidang tanona gok hasil ni gobunna hape met labung ni igabe inganan ni pengisian ni hasil labung naon Roma ibana atong hubabal gama HP bodari nai Roma surusan idokon hubua mahosam ido makana managabe jabar ni ibana di hamorauna di tonga-tonga ni Portibion tidak ada. Itu sebabnya saudara-saudara Bapak Ibu jangan hidup di dalam ketamakan. Ya. Berikan kepada orang lain apa yang menjadi haknya. Ya. Harta kita itu pun itu bukan milik kita Bapak Ibu. Titipan itu. Yang benar adalah titipan. Titipan ini debatado kita. Dan titipan itu bukan hanya kita pakai untuk kepentingan diri kita sendiri, tetapi itu juga
bisa kita pakai untuk orang lain. Ingat, molotung pedilian Tuhan itu honda lobi dalam ni debata dui asa hita gabe habaoran di pasu-pasu tua kadongat tanah pugos ido sebenarnya. Makanya ketika kita menanyakan kenapa Tuhan menciptakan orang yang miskin dan orang yang kaya, apakah Tuhan tidak adil? Bukan. Tuhan adil. Kenapa? Ketika orang kaya yang berkelimpahan itu diberikan Tuhan, maka dari situ juga Tuhan ingin menghendaki hidup orang yang berkecukupan itu ya menjadi berkat bagi orang lain. Asaha asamarhite papahenata lam tadauni halakma tarlumobi akan nasomanada Tuhan Yesus asalam ditadanasida Tuhan Yesus, Tuhan kita yang maha baik di tengah-tengah hidup kita. Amin. Katanya kita. Mulai tema ale Tuhan debata amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus di hatam nabadia naung ditangihok kami apalah di bagasan bodarion. Mulai tema Tuhan ajari kami dongani pargugui parbisuhi asabui kami mangulahon hatam nabadia di tengah-tengah guru nami. Di bagasan Yesus Kristus mulai tema asih maruham. Amin. Mulate dia magpadita nami, magpadita di Simarmata. Nauk patrason hatani debata di parsaurata di bagasan Budarion. Ima songon naung jinahaon nakingat turput jamita di partangyangatta di bagasan Budarion. Nama naringoti mai naparjulu jangan menjadi orang serakah. Nama ngikut jadilah menjadi saluran berkat kepada orang lain dan jangan mempersulit orang yang di dalam kesulitan. Imarah pokok-pokok nabui buatota siat turpuk nauk pinasa ni amak pandita tanak kiningan ate adong namanukun melalui chat YouTube ta adong amang Horas Bapak Ibu, kami sapa dulu Amang Riau Panggabian ya, Horas Amang. Kemudian si Tompul Epson ya yang ikut bergabung. Kemudian Inang Nuriati Manik, salam dari Sigilang, Horas. Kapung-kapung saya juga di sini Kalang. Ya, Horas Inang. Tuhan memberkati keluarga, salam. Kepada Itolas Maria Simbolon juga, puji Tuhan. Melihat tema itu hata kepada itu Inang Siti Norma Bornenggolan, ya selamat malam. Inang Gilbert Justly, selamat malam. Amang Situa Pahala Silitonga, Horas Amang, salam. Amang Rusli Dharma Aritonang, Horas Amang, ya. Inang Roslina Girsang, Horas, salam sehat, ya. Puji Tuhan, Inang bisa bergabung dengan sermon kita pada malam ini. Kemudian Inang Anita Tambun, Horas, Tuhan Yesus juga memberkati. Inang Rosmawarni Sihite, ya Horas Inang, sehat kamu? Ya mudah-mudahanlah sehat. Ya kemudian Inang Rentia Boru Simanjuntak, Horas Inang, salam. Ya kemudian Inang Irma Luciana Panjaitan, oh ini Nyonya Sintua Panggabian, Nyonya Panggabian, orang pojok, ya selamat malam. Kemudian Inang Dortiana Huta Barat, Horas Inang. Saudara Gary Morgan Simanjuntak, oh di sini. Tim sound kita. Minta didoakan katanya untuk anak-anak sekolah dan mahasiswa yang sedang studi di tengah-tengah pandemi ini. Oke. Amang Sintua Wilson Simatupang, tolong didoakan Nyonya Tambunan Boru Sihombing dan Nyonya H Panjaitan Boru Sihombing. Ya nanti kita doakan Amang ya, karena tadi memang sudah kita dengar bahwa beliau kedua inang ini yaitu Nyonya Tambunan Boru Sihombing dan Nyonya H Panjaitan Boru Sihombing, puji Tuhan sudah pulang dari rumah sakit ya. Kemudian Amang Pendeta Resort kita juga tadi ada mengatakan Patun Hanguluan Tois Hamaguan. Oke. Kemudian Saudari Tri C Sitorus, saya marhaposan tu depata mahita. Olo siap. Kemudian
Inang Nurmaintan si Tompul, Horas Inang. Horas, orang Padalarang. Inang Rosmawarni Sihite, sudah tadi. Amang Sintua Johnson, Suta Barat, Salam. Ya, selamat malam Amang Sintua Nami, sehat-sehat. Kemudian Inang Herlina Tiurma Sitompul, ya, salam, ya. Kemudian, dibalas Inang Nuriati Borumani, Horas, Inang, salam. Mulu adong kopi sidik kalang. Tahu. Kemudian Tiarli Sidaputar, salam Horas itu. Ya demikian, tidak ada pertanyaan. Ya baik Bapak Ibu, ala suadong do suku-sukun ada mungkin didoakan. Ya, kita akan doakan kiranya Tuhan memberkati kita semua Manginang dan Tuhan selalu menyertai kita ya dimanapun kita berada. Jadi ala sodong ate Bang, langsung doa ya tim. Kalau tidak ada pertanyaan langsung doa ya. Oke. Ya. Baik. Mari kita berdoa. Mulia tema ali Tuhan di manta amanami naung ditangihok kami hatam nabadia di tonga-tonga ninggulu nami di bagasan tekion. Las rohanami Tuhan di hatam nabadiai laho paingotok kami. Talumobi di hatam nabadiai di bagasan bornginon asa unang hamokuson manang agar kami tidak tamak di bagasan ngulu nami alai gabe habauran ni pasu-pasu mahami ali Tuhan tua kadungan nami nuh maliang. Asa olo hami mangurupi akadongan nami na di bagasan hapariron dingguluna. Ala di boto hami nadong di hami i dang nagabi hak nami ali Tuhan. Alai gabe pasu-pasu dui asabui pakyon nami. Dadaholan tu diri nami sendiri alai dohot tu kadungan nami. Mulia tema Tuhan di bagasan bornginon rap hami dohot sudi ruas ni huriam marhite live chat sian YouTube ni huriamon. Sudi akama nami dan nami na menyapa di bagasan lasiroha mulia tema Tuhan. Jala adong do sian ina nami boru manik na sia sidikalang mulia tema Tuhan. Mulia tema sude di bagasan hahipa sodo ruas ni huriami las rohanami Tuhan. Ala dilinggo miho jala diliokodo pe pangaramot yomo. Di padohodo pe Tuhan terlumubi akan nama saon sia tonga-tonga ni ruas di huriam. Nang pe si pata mardalan hami dirura ni linggoman ni hamatian. Ala edang mabiar hami disi ala tukok mudohok batahim mana madongani hami jalalas ido na mangalehon hatiron di perdalanan di ngulu nami. Ajari hami Tuhan asam bisuk hami laho madalani ari-ari di ngulu nami tarlumobi di masa sinuengon hasa tipu manian salpu Tuhan virus nama saon dilioko habisuhon dohot parabinotuan tuaka tim kesehatan di Portibion. Asa boy Jepang nasida ubat dohot vaksin. Lahu mangubati akan terinfeksi. Ala dibagi hami barita nunga tabba bilangan ni akan positif nadong di tonga-tonga ni negara do bangso namion. Tuhan tangamu nabadi mapaherpang. Laho pamalupon Portibion. Laho pasahaton hamalumon. Jala pakai masudi akan nama Rusea aka huriam lahumar barita nauli asa boy Tuhan mulak aka parjahati boy lamutaba bilangan ni akan nama Rusea tuho dia akan sopor siahian asa lam pajonoko diri tuho ali Tuhan. Jala laos di bagasan bornginon ditangnya ko kami do sudi akayana kon nami
mulai siang tingkat SD, SMP, SMA, sahat tuna kuliah. Doh disudi tahiaka ruas ni huriam. Naung mengadupi ujian nang pe secara online, Tuhan nasi maroham urupi akayan akon nami asa boy nasida mardongaton parbinotoan nasya koma ho mangelusi aka suku-suku nasin. Jalalas di bagasan borginon alay Tuhan. Ditangya ko kami do sude ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Moliate matuhan ramoti manasida pamaluma. Doho dinaposomo pe Tuhan leo mahamalumon. Jala moliate aliyamang di paluoho hami siang parmaraan. Jala diliokoro pe tunaposomon gajang niumur sahatu sadarion. Jala dotong hami madok moliate Tuhan. Dinaung mula siya rumah sakit ima ruas ni huriam nadong diwe walu. Ima ina namin nyonya tabunan boro si hoping do ninang nyonya hapa jaitan boro si hoping mula ate matuhan. Ang pestohot sugo Tuhan roh huriam laho mangida ruas ni huriami laos manangyakon totong mahupasatami ruas di huriami Tuhan tu bagasa tangga bunda badi moliate mali Tuhan nuang piali amang mace gudang do penang si Panginoon nami aleho mana maboto jala hona buina magida ahana dong di bagasa roha do pikiran nami satu homa Tuhan ngolo do to dinami moliate mali amang o matang yang nami na pinasat kami marhiti anakmu Tuhan nami Yesus Kristus martangnya kami itu rupamu nabadi. Amin. Amin. Taudutima acara ta hamu manami dot inanami alai adong sautik buah-buah di hita ima mengenai lirik ni edde na subui ditayangkan pada saat on ala memang adong gangguan di media elektronik ni live streaming ta manang YouTube channel ni Huriata di Tikyon jadi mangido hami tu hamu amanami do inanami do tita saluhupna ta buka ma buku edeta sianima hita lao memuji pasangapon tuata. Marede mahita sa bukwede nomor 470 mamuka sada dohot ayat 2 duk sidung nian non pinasaha ma tu salah sahalak anggota keluarga lau manguluhon doa syafaat naking nungahu hatahu kami songon pokok-pokok doa imana perjulo pergumulan nadong di tonga-tongani keluarga ta na paduahon mengenai ruas ni huriata tatangya kuma satoktong di bagasan nahi pason suaksoni nang perhalado ni huriata nang ak uluata asatoktong di parbisuhi di pargugui tu hatta nasida di leon nahi pason lau padimudimun huriana khususna hakabibi jalalura Cimahi na mangihut tatangya kumatong pamaritata asatoktong di bagasan gugu habisuhon lasneroha nasida terlubi la mengatasi namasa di tonga-tonga ni negara tahun hima COVID-19. Tetangga komatong akka para medis na menangani na terjangkit virus corona di negara tahun asa tukutong di padau nasida di paholang nasida di liang gugo do bisuk tu nasida asa tukutong bui nasida la menangani akka korban na hona COVID-19 mang na corona marhite-hite nasida bui malum akka pasien nasida. Na mangihut sitangya konota ima negara tahun asanggiat nian tumibu campur tangan tuhatta lau pamalupun negara tahun asanggiat nian sumuang negara tahun di bagasan hasehaton las niroha suaksoni nang hita masyarakat na dengan lo mangulahun akka ulota terluobi
mangulahon la mamuji pasangapon di batata. Ima songon pokok-pokok dua nabui pasahaton nami tabanian non sanhita masing-masing ma. Mari demaita sebuka di nomor 470 mamuka mai senet sada saat rudi ayat 2. Jesus hoda puna dohot na adong dia gogo dohot hosaki sahat Sai rajai babadaki manakasi dalani sai patigil pingori Mari kita berdoa.
Amin. Mari dimaita sabuk gede nomor 672 memuka mesenet sada lasu hukma tapasahat piliata. Mari de sabuk gede nomor 672 memuka senet sada dohot udukna uhutma tapasahat piliata. Tungguran si tutup pulaon atong di pasahat Tuhan Tuhan dalam petiki manalem batahe ngolumi bahen tiruan toto sai patut pamai alani Tuhani somak lapok doso arani Tuhatai Roma holas manang hohabi sai taingan tontong hatani Tuhani mangarahon jalma Tuhani sai patut pamai alani Tuhani somak tatangi ako mapilianta martangiang mahita. Ali di bata manami na di Banua Gijang horo harwan ni saluhut silion lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na maulitus. Hupasat hamima siyan na leon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jalom. Paso-paso may jalaramoti asa huparhasiang hami pilihanon. Pati bulhon harajan mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tortim. Asalam hutad na hami gudang ni silon lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita mangido di tangiang hato patay. Aliyama namin na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harjamu. Sa saat malomo ni roham di Banua tongaon so na di Banua Gijang. Leon matu hami sadaron hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togi untuk pangucunan, palua mahami sian pangago, ay hono na punah harajaon, dot hagugon, rodi hasangapo saliling nilingna. Amen. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus, holong ni rohani di bata ama, doho parsauran ni di parbadiema, nama dongani hamu saluhutna. Amen. Amen, amen, Oras ya muliate mamang inang alamardala sermonta di bagasan la siroha sa mata binami Tuhamu doho tu sudi keluarga hidungan itu hata mahita tetap tu kami mandokon ikko bisuk mahita laho dalani ari-ari ni ulu tadi bagasan tikyon nang pedidok ni formal alai tetap tu hita jaga jarak walaupun inian tetap di rumah jika tidak ada yang dikerjakan mendenak saya tu hata mandongani doho mangaramut hita mulai tema oras.